Zomi u le nau, tuni zana USA Media min tawh ka guest pen Siamah Cingpi, Kawlgam pan, amah pen match coordinator ahi kei a le commissioner khat a tu laitak Kawlgam level a maw, Asian Game te ta le Asia Game te ta le tua tampi tak a tuico nei khat hi ci. Tua masa in amah hong pulak masa nuam ing ei. Tuni hun i ngah manin a nakpi lungdam ei Siamah. Lungdam mahmah ei kei zong. Tua hi a le tutung nong zin a bawlung vai maw, tua nong gen thei masa dia? Tutung pen Sia Khaipi in hih MASA maw, Myanmar American Soccer Association min tawh amau zong bawlung pawi bawl in ah tua tengah hong pai thei lecin invitation hong khak e maw. Tua pana ko zong visa apply in ah tua pana hong pai hing. Tua hi a le tuni a deuh in ah Siamah Cingpi ka na sapna pen ei Zomi USA om sungah numei khangnote mate, sangnaupang khangno numeite zong bawlung ki-uk ta cih tua kei ka muhna maw, game tuamtuam ah tua Siamah nu gen pen Myanmar World Cup Tulsa kibawl pen hi ta leh tua sung panin a Zomi numei tampi kihel in. Tua hi a le a tom in ah hih game competition tournament khat i bawl ding te mate, a kisam pen tun pasalte bangin ah i bawlung i suih sau vei, rule and regulation bang tampi kithei mate. Tua ahih manin ah a thupi pen bang, organizing committee te adin maw, tua hih Zomi Innkuan adin a zaw phattuamna tampi om ding mu ka hih manin ah tua lampang nong gen masa thei dia Siamah? Tun ko zong hih federation khutnuai ah na sem maw, in ah a kum tawh kituak in ah kum 12 nuai, kum 13 nuai, kum 14 nuai ci-in ah competition a tuamtuam, each amau level teng ah maw, competition a tuamtuam hi in ah competition khat i neih ding ciang, hih dan a bawlung pawi i neih ding ciang regulation i neih masak kul lai ve. Tua hih regulation ah a diakdiak in bang hiam cih leh hih bawlung hong sui dingte tawh, a club dingte tawh maw, hih organizing committee tawh kikal ah nunglam nawngkaina a pian loh nading a regulation kithoh kol maw. Tua pen thupi hi cih dan khat zong theisak nuam ing. Tua teng lakah i hel ding pen tam peuhmah bang hiam cih leh i pitch dimension pen bangzah sungah kimawl ding i maw. In ah tua khit ciangah i goal tai pen pei bangzah hi ding cih a kipan en mipite pulak ding. Tua khit ciangah hun nai bangzah kimawl ding, ahih kei leh minute bangzah kibawl ding. Tua khit ciang minute bangzah a kikal ah tawlnga ding. Tua khit ciangah a mat pi dan pai ding hi leng, a mat piak tungtawn a pan a bangci ding hia, hih koici dan a a mat piak system pen koi dan zang ding. Ei thu, ei tung pan maw. Tua i hih theih ding thupi sa ing. Tua hi a le na cihnopna i hih FIFA te i regulation ahi zong, a mun zong tuamtuam a regulation teng khat om ding. Tua khit ciang ei local a ei tournaments tawh kisai khat zong puah pha ding in ah. Tua pen committee in ah limtak a a kihel ding team te i tel ding a, cute na gen khol ding. Game kipat ma gen khol ding. Regulation pia khol ding maw, i soi regulation pen FIFA ten zong ah tun American hi leh zong American ten no i regulation om ahi ve. Ahi hang a amau i regulation hi leh sang lo ding in ah en puah pha ding, ei standard tawh maw. Bangzah ciang kizui zo ding, i zui zawh ding lian maw. Teng hi in ah a kisam teng en puah pha ding in ah tua regulation pen en pia ding, tua dan khat hi. Tua hi a le tua ko hi a hih Zomi khawmpi setting tawh gen ni ci leng maw. Khawmpi opening ceremony pen big event suak mate, i tournament bup ah tua khit tak ciang a Zomi khawmpi a dia zong big event suak in ah. Ahi hang in ah a ne chet khat pen hun kilap zo lo maw. Tua khit tak ciang a hun tomno sung ahih tak ciang a game tampi kisuih kul mate. Tua teng kikal lak a i ciang a tua tawh kisai hih official in mate, hih Asian, Southeast Asian Association game te khawng, SEA Game te khawng mate. Tua khit ciang tua Yangon a hih Kawlgam level a game te khawng koi dan in ah tua pen ki solve hiam maw? Cihnopna, nai 8 a ceremony kipan ding ci-in kuamah tung zo lo. Tua khit ciang a i chief guest te zong kisam nuam. Tua pen nai 10 khawng bang tung. Ahi hang a nai 10 a ceremony na kipat teh tua ni pen game suih theih nading hun tampi sun lang bei ziau e. Tua ciang tua tawh kisai nang i comment, nang i lamlahna hong ngen nuam ing siapa. Aw, tua pen bel ei i committee makaihte i maw, hih opening ceremony pen nai bangzah a bawl nuam, mi na cin ding hun lian no thei khin ding ci leng, tua ma a hih en bang a le group. Gentehna mah a thu dan a nai 10 kim a kikim zo pan. Aw. Pawi pen a tam zaw maw. Tua pen hih ei competition i a makaite lam pan maw, bangci ding ia group bangzah kikhen ding. Tua khit ciang a group A, B, C, D hong om ding ahi ve. Ina group khat in pawi bangzah sui ding cih kithei khol ding. Match bangzah om ding cih kithei khol ding ina, tua match pen no tuat khen ding nai ve ua. Tua le hih group stage maw, a man ma deuh ci ding ia, group stage a vek a a siang kei zong phamawh lo, group stage each group pan a khat tek bek ci zong a man thei zah zingsang lam a kisuisak thei de. Opening ceremony khit ciang a bawlung kisuih theih pan cih bang regulation om lo. Ci mai leng. Tua le tua na cih lian pen opening ceremony i zawh masiah kipan thei lo ding cih thu om tuan lo. Cih tua bang thu om lo. Okay. Ina opening ceremony ma pawi nih maw, pawi thum maw, pawi li maw, ei i bangci a ciah, bangci ding ia, ciahsak nai lo ding maw, pawlkhatte semi kah lo hi leh lawmte kithawi ding ina ciah ding. Tua bang bel hi lo ding ina. Ina group khat tek pan a match khat tek hi thei le maw, tua dan a kimawlsak thei leng. Tua khit ciang a opening ceremony khit ciang a a kimawl dingte kimawl suak ding. Zingsang lam a tawlnga khin dingte tawldam tak a ciahsak ding, tawlngasak ding, tua zong kingah lel. Tua le tua tawh kisai lian bang tunai SEA Games te khawng ah a om hia, a kizang hia? SEA Games te khawng ah zong kizang ina, tua khit ciang a SEA Games te amau bel phuinpuai, peihpuai ci dan ki-om sak in maw. Tua dante a kizang mah, Kawlgam ah zong kizang, Singapore ah zong kizang. Pawlkhat bang opening, pawlkhat ka cih ciang a bawlung lian hi lo ina maw. A dangte bang, upama basketball cih khawngte, tua khit ciang a tuipek cih dan khawngte, ping pong, tua khit ciang a hih tennis cih dan khawngte, a tuamtuam om ina, setbing sik cih dan khawng zong maw om ina, a tuamtuam ina, tua a tuamtuam om lak pan pen opening ceremony ma hon khat kimawl khin lel. He, SEA Games khempeuh ah amah a ni kiciang ta nai ciang a tua ni ma hih teng a tung masa ding tua ni. Tua khit ciang a, a kimawl ding teng kimawl. Tua khit ciang a opening ceremony ciang tua ciang a kim ding cih leh tua amau i national team laih a hong pai lel maw opening ceremony ah. Tua ia le, tua nang i tavuan let tawh kisai zong neng cik nong hilh cian thei dia ka cih tak ciang a, a beisa i mi tampi theihna mate Kawlgam ah sport department om, sport minister om, tua khit ciang a, nipia om, okchotu om mate. Tua hi ziau e. Tua hi tak ciang a nang i tua na nasep na panmun tawh kisai koi dan, nang i vaipuak, nang i tavuan bang teng lian hi a maw? Cih tawh kisai. Match commissioner cih pen hih bawlung pawi khat kipan ding ci mai ni maw? Bawlung match khat pen referee te a tun ding hun, tua khit ciang a gazatama te a tun ding hun, tua khit ciang a hih lakah referee assessor cih dante hi maw? Bawlung tamate a tun ding a hun tawh kituak ina, tua khit ciang a hih tournament a regulation om maw? Example, Women Olympic bang len ka let sawt nai lo ci leng, tua Olympic rule tawh a kibang a, a koi in a taingta a man hiam? Tua khit ciang a hih regulation, marketing regulation te zong om maw? Marketing regulation tuate a kizui a na a sem hiam? Hih regulation tungtawn a na a sem takpi uh hiam? Ci a ko lam pan a, tua khit ciang a hih bangci dan, incident cih dan khawng e maw? Bawlung kuin sungah kitotna, kihauna cih khawng om leh tuate a en cik ding maw? Tua khit ciang a ci mai leng MFF ko i federation pan a hong kikhah hi leh federation te tang a a dingte hi pah. Example, mi i theih ding a gen leng, vanleng tungah tuang leng pilot, timbaw tungah tuang leng captain dan kai ve ua, match commissioner cih pen thu a sia a pha a vek a, aman responsible nei, power zong nei, responsible zong ama i responsible hi pah. Tua le nang pen Kawlgam hih sport department i employee maw, ahih kei leh hih a hun zui a, game om zui a hong appoint uh maw? Kei pen amau tawh ka sep khop pen kum 2 pha hi ve. A taktak hileh club licensing ah seppih in ah, bangci Pasian maipha piakna tawh Mangpau zong thei, Kawlpau zong thei ka hih ciangah amau hih dan a coordinate hong sepsak leh hoih inteh ci-in ah, a san ah hong pia phot e maw, tua khit ciangah semsuak thei ka hih ciangah amau international match a om sim, friendly match ciang bel match commission ah semsak in, hong semsak in ah, hih international match te maw, tournament taktakte ciangah general coordinator tawh hong zang e maw. A hun bit a bel amau kiangah na sem lo. Ahi hangah a hun tawh kizui a tournament a om a hileh hong huh in a cih ciangah a diakdiakin numeite a ding maw, numeite competition hileh ken huh thei. Hih tulaitak Kawlgam numeite i level ranking maw? Kawlgam bawlung numeite i world ranking koi dan a hia le? Tulaitak bel Olympic qualify round 2 man khit ciangah ranking hong khangto in ah 44 ciangah om maw, women team te in ah, numei Asia level a bel bangci ding a 10 le cih 10 kim, he, 10 kim, 10 kim, he, 10 kim a om in ah, numei bawlung pen tun hong ki-ap hi in ah hong kikhangto mahmah hi ci. He. Tua le India te le, India. India te i, India numeite bang a taktak hileh. India Zomi Innkuan i program te India zong tampi an share maw. Aw. I Zomi mite kiang. Aw. A taktak hileh tutung Olympic sungah bang ken bel Zomin ei maw, Zomin zong mu kai ve, ei minamte ei maw. A min zong mu in ah, ei a te nih le thum bang pa kei e maw. Pasal lakah zong pa hi ve. India pan maw? He, India pan hong pai in ah, India national team ci hong pai in ah. A numei minte hi le zong nung sawnsawn a, Asia Championship ah hi le zong maw. Pasal bang hi le mi guk bang pa hi ve. Tutung numeite pen bel mi thum bang hong pa in ah, amau i level tawh, ei level tawh. Amau zong FIFA project nei in ah maw. Tua tengah FIFA project nei in ah, amau zong numei ahi zong, pasal hi zong. Tulaitak Indian League ci-a hong khangto mahmah khat sungah zong India te zong pa mah e. Tua Kawlgam a gen kik leng, Kawlgam numei sungah mate. He. Chin State pan a pa zo om na hia, bang national team ahi zong U14, 19 tua program te i, tulaitak dinmun dan. Aw, tulaitak lian bel bangci ding hia hi Myanmar Women League ci-in ah, Women League om ahi ve maw. Tua lakah bel ei mi maw, thum khawng om in ah, national team lian ah bel Sagaing pa thei in ah, ahi hangah a taktak ciangah hong pa kha lo e maw. Tua pen khatvei ngaihsun huai ka sak lakah a pa hi in ah, a siam lo hi lo. I nute i pate in khatvei ciangah i tate deih pen tua na hih sangah lo kho zaw le cin, cih dan khawng hi pian ahi ciangah, tua ciang bel bangci ding hia, khasiat, he, ki-support zo lo. Tua pen khatvei lungnop lo lai, khasiat huai mahmah ka sak khat maw. Ina. Tua pen tu kum maw, a beisa kum maw? A beisa kum te ah. Ina, tu lian bangci leng tu kum 2 sung maw. Ina, hih ko Myanmar Federation te in zong ah, TFA ci-in ah, Township Football Association hong phuaisak in ah, tua tungtawn pan ah amau bang a le competition hong bawlsak. Tua khit ciangah a scouting te pai in ah a tel lakah bel li le nga, guk le sagih tua dan zong hong pa to thei ta hi e. Ok. Tua le US sungah a ding ah hong dong nuam kik leuleu ngei. Tun ka muh tak ciangin ah, khangno numeite maw, high school sang kah lai numeite uk mahmah sa kai ve. Aw. Tua hi tak ciangah, tutung a nong paina uh mate. Tua sini a game a issue om pen na solve dan uh maw. Aw. Tua pen nong khatvei nong hilh kik thei dia. Ka cih ciangah ko bang dam a le mai kum teh Zomi khawmpi kibawl ding, bawlung zong om kha ngelngel ding maw. Aw. Tua hi tak ciangah tua mipi ahi zong, organizing committee ahi zong a, experience a om tuan ta ding maw. Aw. Ina, tutung a match bang tungtawn a maw, i Myanmar World Cup tungtawn pan gen ding hi leng, semi pan a team nih pen lel a cah ding, team nih pen a zote nih pen a kah ding hi in ah, tua a zote nih lak pan a team khat pen thu tuamtuam in ah sui zo lo ding ci-in ah tua amau tawh a kisui a lelte in pen final a sui nuam e maw. Final a sui nuam e ciang a lel khinsa ahi ciang a bel amau deserve nawn lo ci mai leng regulation ah zong om lo. Leitung leinuai ah tua dan om ngei nai lo, om thei lo ding ahi ciang a amau i a lungsim bel pakta ing maw. Bawlung sui nuam hi le luai ve. A khatna zong deih ve vang maw ci hi lo. A final te tawh amau sui thei lo hi leh ko group an ko sui thei nung cih dan khat tawh amau zong hong gel hi na. A mindset bel bang ci ding ia, sport lam sangah strong mahmah maw, sport ethic nei mahmah cih dan khat zong tua bel ka paktatna khat gen nuam masa ing. Tua khit ciangah tua dan om ngei lo ding ahi ciangah om thei lo maw. Om thei lo ahi ciangah amau a sui nop mahmah leh friendly match kisuisak ni inla, friendly match hihsak ni ci leh tua friendly match sui inah amau zong a lungkim inah tua teng tawh solve maw. Tua le tua na cih pen semi a zo lo inah final sui nuam suak dei maw. He he, tua ciangah senpi lo inah friendly match bel hihsak thei ding ci ahi ciangah amau zong nuam, committee te zong nuam in maw, tua friendly match suisak. Tua ia le tun hih committee lampang pan ci ni maw, tua i pawi kipan lian ding koi dan inah step la leng maw, gentehna meeting koi ci sap ding maw, koi dan inah hih acknowledgement hun lian te maw, tua kisai gentehna puan silh ding a pan maw te, kithuzak dan no, Kawlgam ah, Myanmar level ah ci ni maw, gam khat le gam khat level ah tua kisai nong share thei dia siam a. Hih tournament khat a om ciangah tun MC te i a thupina thu tung leuleu ahi ve. Hih match coordination meeting ci inah a team manager le a head coach pa pen maw, hih MC inah lai kha kai ve ua ko. Hih dan, hih dan hi ding inah match coordination meeting nei ding inah tua head coach le manager maw, ong kah ding inah ong pheih ung ci inah. Tua dan pheih kei, ong kah kei le bel ko fine tat thei hi lai. MC ten maw, tuate i a head coach ong pai lo, a manager ong pai lo ahi ciangah tuate team pen complain ong neih leh ko patient sak lo. Referee decision bek tawh hihsak tua dan hi inah. Match commissioner in tua pheisa pia maw. Inah tua in amau ong pai ding. Ong pai ciang bang teng kikum cih khat zong gen suak ning inla maw. Ong pai ciang pen nai bangzah a kipan ding cih leh ko tua teng a tu inah competition regulation shin pia kik maw. Competition regulation. Ei hi tengah nai bangzah kimawl, nai bangzah kimawl ding, bang hun a line up pen, hih hun kipat ma ko regulation a yah bang hi leh hun hih match hun minus 90 minute a line up ong piasak ahi ve. Tua khit ciangah match commissioner te in minus 75 minutes a line up thuatsak. Tua match commissioner ten sign a thu khit ciangah media pan luen thei pan cih dan khawng a zong maw. Inah match commissioner in thu neihna le match commissioner i a nasep ta duty maw, tua hi inah, tua hi leh tua khit ciangah jersey pen a tawm pen nih maw, pasak home away cih dan a hisak inah amau home team te kibang le away team ten a puan laihsak ding. Ahi kei leh a nih a mahmah a sinpi kei leh en committee ten vutsong a val khat nei ding inah tua tawh kimawlsak cih dan khawng hih thei, kihih thei maw. Inah match coordination meeting i a thupina le hih ahi zia zual lo nading ci mai ni maw. Organize tak a i man theih nading pen tua match coordination meeting ah referee ten bel point lakah tua dan silh thei ding, tua dan hih thei lo ding, a hih thei ding teng do ne don't ne tua teng referee ten bel ong shin pia maw. A khit ciangah en pen match pen nai bangzah lian a kipan ding, nai bangzah a tawp ding cih dan pen match commissioner ten control kik zaw maw. Tua ia le, tua hia ka buai theih khat um mate, hih Zomi Khawmpi bawlung soccer tournament a ka issue khat uh bang hiam cih leh, gentehna, penalty khawng bang maw, a khum le khum lo, tua khit ciang offside khawng zong man le man lo mate. Tua khit ciangah tua hih i field sung, i game sung lian a kua i authority pen a sang pen hi ding? Gentehna penalty khawng lut kei ei ci-in a tua live video khawng en kik ding maw, man khawng en ding maw cih khawng tu lai evidence om ai ciang maw. Tua pen koi dan a phisian le tua bang issue maw, om lo tuam ding. Ina referee ten zong, kei zong, tu kum February kha referee course a man kai ve. Ci leng maw, referee course man ina. Tua kun sunga phit tum kipan lian le referee in pen thu nei pen. Ina, a man pen hi assistant referee nih nei ai ve maw, a tak le a vei. Ci mai ni ina, nei ina. Ama i clear hi kei a cih leh amau referee tegel kiho ding. Ina aman final decision chah ding. Tua kei cianga penalty a suih ding zong hi si ca daing ten maw, hi assistant referee ten ong en ding. Tua kei cianga aman a piak khak leh a hi referee ten man kei ei a cih leh bel aman pe phiat thei maw. Ina a hiang pe teitei ding a cih leh lah pe ding. A hiang pen hi sunga tun hi i bawlung bang om. Ina i si line pen amah letmat nga sah ding. Hi se ai ve, letmat nga sah ding. Tua pen hi i si nungah hi bawlung a veka a lut le bek mah, hi si tawh lutlut cutcut a maw. Bawlung a lut le bek mah penalty hi na. Example ong gen pak leng. Hi bang i si ci ding ina. Hi dan a hi kiukiu le bel penalty hi lo. Hi pan en ding. Si tawh themkhat kinih kha le maw. A si leng tawh themkhat kinih le. Tua pen a tum lo dan a. A thih ciang, a line a touch ciang bek tawh kinga lo ding maw. He. A veka lut suak ding, a veka bawlung a khat bup hi cia maw. Lut suak ding, a lut suak ciang bek mah. Goal. Goal. Tua khit cianga outside throw in hi ding ciang zong maw. Outside ah tung le zong tua. Amau khat vei cianga si tungah kai to thei ve. A kimawl ten si tungah kikai thei. A hianga a bawlung hi pen lutlut cutcut maw, hi bang a si ci mai ni. Hi a si tawh hi dana lutlut cutcut a, ahi le bek mah. Valid maw. Ina hi dan khong ahi le goal lo. Goal lo. Ina tua dan hi na, khat veivei ciang en kimu lo. Si ca dain pen amah a si tung linlian pan en ai cianga. En a gamla pan en leng a si kan deuh maw, a kang sitset tung pana tua ci leng. Ina kan a goal ding bang a kibang hang amau si ca daing te nong en ding, tua khe ciang referee in zong en ding. Tua cianga a goal le a goal lo pen amau i khensat thu hi. US te i bawlung numei te le US national team te a ranking uh, world ranking koi dan din? World, tu laitak bel world ranking number 1. US te national women football team maw. Ina leitung a bel a khangto pen le siam pen, a hau pen te. Tua dana San Ching Tin maw, he amau i dinmun tua dan hi. Tua le nang Kawl kumpi match commissioner khat ci leng Southeast Asia level hi ta le Asia Football Confederation te tawh partnership a match te ta le maw. Hi Kawl kumpi le Kawl kumpi in mate, US hi soccer bawlung tek tawh koi ci ding hi a training program dan nei ngimna nei hi a. He, ko kong pai ding a zong Sia Khai Pin zong e maw, ci mai leng, ka federation ukkatha pa zong ong phei, ong invitation ong khak e maw. Ina hi dana hi ong cena lai khak, CEO pa, GS, tua khit cianga DGS, Deputy General Secretary pa zong khak ina maw. Amau bel hi scouting DGS te pen bel DGS le CEO pa pen zuma om lo phamawh e maw. Hi pine ne tai ei dinmun a scouting a pai, a pai lo phamawh. Tua khit cianga technical te tawh kiho lo phamawh ina amau tegel bel ong pai thei lo. A hianga FIFA pana tun Congress bawl e maw. Hi Paris a bawl ai cianga tua pen GS le President a kah lo phamawh. I gam pan President le GS pen amau i counting bek hi na. A dang DGS cihte, bang ci ding a CEO cihte pen ei federation lam pan hi le kisim lo khol lo. Ahi hanga bel amau power bel nei mah maw. Ina tua dana Congress, FIFA Congress khong om ciang, FIFA ten invitation ahi ciang bel President ahi kei le GS a kah hamtang kul ai cianga, amau tua tenga pai ding ai cianga, amau ong pai thei lo hi na. Ka pai ma bel zong tua ka GS pa tawh kiho ina, aman zong pai nuam mahmah, tu laitak leitunga world ranking a maw number 1 ngah hi na, a khangto penpen, a women development, football development program pen maw. Hi USA ahi dan khong zong leila pai nuam ina amau president le president to president maw. Kiho ina tu kum sung hi kei zong ina mai kum sunga ong pai hamtang dinga kumin. Tua ya le hia, Kawlgam tu liana mate, ဝန်ကြီးဌာန te ahi zong, club te ahi zong a mate, numei bawlung suite na maw. Khangno hi ta le, hih professional bawlung suite in hong suakta in cin a, tuate na a tep uh ciang an nekna a nei zo nai hiam? Tua khit ciang US te bang na study a le zong maw, US a bawlung sui numei khat in a wen ngoi tua zah nei thei hi cih dan, ei Zomi Innkuan a ding a phattuamna maw, thuthak ci mai ni maw. Pasalte bek lo numeite zong thei hi cih. Tua tawh kisai. Kawlgam lam pan pan masa leng maw, kei kong paina pen Kawlgam lam pan hi ai ciang a, Kawlgam lam pan pen amau professional football player khat hong suak leh amau le amau kiding thei, amau depend, amau le amau independent a ding thei maw, depend pana independent hi thei in a, ai hang pen bel ei Kawlgam a bel i theih bangmah kiom zia zaw na, ai hang a a khasumte uh pen bel, ei Kawlgam nuntak nading tawh hi leh amau hi national team player ahi khit ciang a, a saung a koih pah uh e maw. Amau i a saung a koih pah in a, an nek tui dawn a veka tavuan lak in, tua khit ciang a allowance zong pia lai maw. Tua bang ai ciang a amau national team player te bang tu lawlaw se bang ci leng Olympic second round a ong khinsate bang, a bonus pek maw, a khasum hi lo, a bonus pek pan pen dollar 5000 bang tek uh ngah ai ve. Ci mai leng bonus maw. Tua khit ciang a hi U19 te zong Asia ah ong ong in a, amau semsem bang a ke dek tak pana mi khat red khat ngah in a pusuak khia e. Aw, man ta ing ei ka cih lak pana bang ci ding ia, ong zo kik ai ciang a, sponsor pawlkhat ten a ong pia zaw ai ciang a, amau bang 10000 phial ding khawng ngah uh ai ve, mi khat ciang maw, dollar 10000. Tua ding dan khawng ngah in a, bang ci ding ia, numeite tawh ia, pasalte tawh ia peina pen a kibang toto ta hi ci. Tua khit ciang a hi US a om hi dan numei teng maw, hi tournament a ong si ke khit ciang a kei zong, US a numeite bangzah bang a ngah tam a khasum ci in a, ken zong Google pana search e maw. In a club khat bekbek a sui le zong maw, 1500 val pan 17000 ciang bang ngah thei ci in a mu kai ciang a, aw, hi a benefit zong om lai ding, kumpi ten zong a om nading, a khawl nading khawng pia lai ding hi leh kimawl tak hi lo maw, sang pan zong pawlkhatte scholarship e, full scholarship pia ziau maw, a bawlung siam man a full scholarship pia thei hi leh a tek a tu pen a lulu a, a ong khin ding ong suak e maw, buai ngah ding ong suak in a, benefit bel tam mah hi ci mu ing. Dollar bang ei a, US te khantoh nasem tawh mate. He, he. Ei a ding a, biakna i zong, minam a i zong kideidan ding hi lo maw. He, he. Qualify na. He, he, equal. Tua ia le tua na silh pen Myanmar national team jersey maw, bang, Hi pen bel kei i bang a le match commissioner ka sep ciang a federation te in bang a le a uniform dan a ong piak maw. In a, federation te i amau uniform hi in a, events ka neih ciang a hi puan san silh kha. Events nei kei leng a kang, tua hi ciang a grey color maw. Zum uniform dan lam hi zaw kei a bel he, he. Tua le hi a nong hi tak a i tawi pen bang hi leuleu te kibang lo maw te. He, hi pen bel amah, football bang ci ding a, i soccer i a pei te maw. I player te i a pei nop leh ciang a player te a bel amau a kikaih khawng ciang a, a kikek lo ding a maw. Limtak sitset a khuisak. Hi zong limtak khui a hiang a, a sa le a kikhai mahmah pen bang hi ding hiam ci leh, hi teng a a lan maw. He, hi Kawlgam i ei ci mai leng hi, hi flags pen amau bang ci ding ia, amau a pen a ta de zeih dan ai ve. Hi pen sticker dan ong katsak in a, sticker maw ong katsak in a. Hi amau i player te a suihte bel amah, bang a le a kikhui. A kikhui, a kikhui dan te hi in a. Tua amau min. He, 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 in a amau a min tawh hi in a. Tua dan hi in a, hi pen fan te a lei theih fan jersey hi. Fan jersey. He, fan jersey, Myanmar national team te fan jersey hi. A kang le a san nam nih om hi. A san pen en home ci in a, a kang pen away. Okay, okay. Tua ia le siama hi, tun a kilei thei a, US te a ding. US te a ding a kilei, Tua lei nuam mah le cia ken hua lam pan ong pua tantan e maw. Thei za nih bang ong pua tantan ina a lei nuamte ina. Hi nang ahi zongin maw. U Victor Zomung ahi zongin ah ong sat tawi le kingah ding dan. Hia US a om Zomi khangno numei a uk tengin mate hi Kawlgam bawlung puan, Kawlgam national team te i fan jersey cih dollar 25 tawh kilei thei maw? Tua ong theisak nuam ing ei. Tam lo ahi ciangin ah ong kan ziahziah vo. Ina mai kum 2020 ciang a dingin ah i kiginna maw, tuni Kawlgam panin ang pai Siamah Cingpi tawh thumanpha tampi za i manin ah ZI USA Media min tawh lungdamna maw, tua zong gen nuam sawk ing. Tua le Siamah hi match regulation tawh kisai mate. Tua ko Zomi Innkuan kipawlna di bangin ah nang dena na gen tak ciang a dan hi le FIFA om hi Central America bang om ding ci ni maw. Tuate pen amah lai tampi hi ding ci ni, khan lai mai khat mai ni lo ding. Tua khit tak ciang a ko a tamzaw committee cihte zong i minam a di deihsakna tawh maw. A sen kitamzaw tua khit ciang a, a munmun pan hin Tulsa pan bek hi lo mate. Thu kizakna zong haksa thei veve. I nasep tawh a hun hi zaw maw. A hun kipia zo lo. Tua ciang tua pen ko a ding a, a practical mahmah maw. Bang dan in a kalsuan leng khan tawh koi ci ding hi a kisenpi thei ding tua nung. Hi regulation pen ko zong camai leng maw. U12 ka hih ciang a amau a kum tawh kizui in a, a hun zong bawlung a suih hun tua khit ciang a, a kun zong neusak zaw, a goal time zong neusak zaw cih dan a bangzah sung bangzah sung hih ding ci-in a regulation nei. Ina hih tournament a ding example no, hih FIFA standard side tawh sui ding maw, ahih kei leh a omsate sungah sui lel ding hih kun peuhpeuh ah maw. Ina tua khit ciang a hih match a pai dan pen league dan a pai ding maw, knockout dan a pai ding maw, tua pen ei thu hi ta ina. Tua tawh kisai ina no ong gen leu ciang zong ken ka hun ngah thei ding ka hih ciang a ong huh thei ding maw. No du leh ei tungtawn pan a ei standard tawh a kai ni a kituak ding a maw. Ong huh thei ding hing cih tua khat zong. Tua khit ciang hih regulation pen kei cih dan pen hi pah ding cih hi lo. Ken pen ong at ding, propose ong hih ding, no committee tengin ong sim ding. Na sim khit ciang, aw hih tengah hih behlap nuam lai hang e, aw hih kulsak hang e, cih dan a hih ding ina. Tua a TPU chat a ngah ciang a hih a makaipi pa in maw, lenmat thu ding a regulation pen a ti ong piu ding. Tua khit ciang a receive ban ding. Tua dan. Tua hi a leh a zenzen in a regulation nei lo pi a i sep, i bawl a tournament khat peuhpeuh mate. Legal issue a sep pen bang dinmun om thei ci mawk ni. Hih lam bang upadi sung maw ci mawk ni maw. Insurance lampang ahi zong liamna baina khat om in a, sihna manna dong kituak thei ci ni. Upama tua tawh kisai a risk bang om a. A taktak hi leh bawlung tama khat pen ni khat a nai bangzah sungah a strength zang thei ding maw. Cih dan a regulation ah mah laws of the game ah zong om ding ina, regulation ah zong om ding ina, ko bang hih adult te bang hi leh kum khat tawntung sung puai 40 val, minute 90 maw, puai 40 val suih lo ding. Tua leh kha khat sungah bangzah suih lo ding, nipi khat sungah bangzah suih lo ding cih dan om sa hi ve. Ina a zenzen ina en hih dan hi ahi hang mi khat kun sungah ong tuk vat khat om kha leh maw, ong tuk vat khat om kha leh nai bangzah kimawl hiam, bangtan vei kimawl hiam cih ong kikan to leh nidang ciang a ei pen bangmah bel hih competition tawh kisai ei i ut pen ong hihsak nawn lo ding, ong khaktan thei maw. Nidang ciang no na hih nawn kei vun, bangmah regulation thei lo pi a na hih uh leh cih dan amau tua dinmun zong tua dinmun zong he kitung thei. Tua dan dong a maw. Tua pen a zenzen a cihnopna, kumpi na ong kan kha leh suak ve. Ong kan kha leh he. Pumpi khat damlohna khat tawh ci mai ni maw, tua damlohna a hang pen kimawlna football field pan a piang hi leh cihna suak ve. A tomin a gim lua ina. A gim lua ina si, a maw sopi te tua tala Kawlpau a ci leng maw. Gim lua ina a si hiam. Ahih kei leh a yoga khan a nei hiam. Tua dan ina a taktakin bel a gaza tama khat pen medical check up bawl ahi ve. Siavuan ten na lungkhong nung mang tam lo leh nang kimawl ding a fit maw, fit lo maw ci-in a Medicare tua no hih teng bang hi leh maw, tua dan hih huai sa mai ing, bang hang hiam cih leh, siavuan khat in check up bawl lopi a pawl hong kisui ding hi leh, a zenzen in tua dan a hih kha leng risk om thei ding hi. Ko kiangah zong competition ka hih ciangah siavuante i thauhkhanchet, sisichet maw, siavuante i approve letter kisam hi. Tua dan a hihsak in ah, tua khit ciangah kimawl in ah, a kimawl nuamte no a ut mahmah leh zong kei hih dan a kimawl nuam ing ci-in ah hun khan thu ding maw, in ah. Tua hi a leh, organizing committee pen hong protect ding suak. He, he, hong protect ding, he, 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 deih lo pen. Tua dan hong hih khak leh in ah, tua siavuante i thauhkhansa tawh mah hong pai un ci leh, ci tangtang leu cin bel hih gamla ma ding pen hih dan a mu mai ing, hoih zaw lai, he, he. Tua leh khatna a tawpna personal pian hong suak in cin tua kong dotdot pen. Tu nang match commissioner Southeast Asia Game te ta leh, Asia Game te ta leh mate, Yangon a kibawl, Kawlgam kumpi tang a kibawl football game te nang match commissioner sem in ah. Kei ci ngaihsut teh, Kawlgam pen theihsa dan. Kawlte na hong deihsak masa lo ding. Ulian te na zong hong pakta kei leh zong thusia zong a hong fire theih mai ding ci mai ni maw, deih lo pen. Tua ci leng nang hih nasep pen, nang i hawm, na uk thupi na sak takpi ahi a, koi dan nang i professional development zong mate koi dan a bawl na hiam maw? Mentor khawng na nei hiam? Hih pen professional nasep hong hi ta mate. Numei khat a dia zong madawng mahmah ta suang nai ve. Ina hih munah tua a challenge le hih nang i lungsim koi dan hiam cih tua hong dong nuam ing e siamah. A taktak hi leh, long story dan pian hi in cin maw. 2013 SEA Game ah amau bang a le announcer ding a volunteer hong zong uh ahi ve. Mangpau a siam, Kawlpau zong a siam ding tawh. Cina tua tengah announcer sem kha e maw. Announcer semna pana tua laitaka hih Malaysia pana nidanga maw FIFA te i DUKL cina, DUKL maw, project om, FIFA pana a piakkhiat project om ina tua a lenpa pen hih ko league i CEO ah hong om kha. Ina tua in amah zong Pasian thu um mi khat, league CEO khat ahi cianga aman zong thu nei veve ina, ken khatvei cianga biakinn zong paipih tonpih khawm ina, na nasepna a sinpi hiam, biakinn ah hong kikhawm in thungetsak nung tua dan tawh hi ina, ina a sawt cianga aman hih bata hong piansak o, hih regulation bata hong piansak ve, hong huh ve a cihna tawh kei zong a ut sesu tua dan bang ci ding a, a phut tentan bel hi lo, ahi hanga Pasian in lampi hong honsak cih thei, cih dan ding hi na. Aman tua dan a bata hong piansak hi ciang, tua le hih tengah kei om sung maw, hong sem in cina tua club license manager tua sem ina regulation, club licensing regulation manual ci ina tuate bata pian ina ka MFF hih Football Federation i strategic plan kum 10 ai tua pen zong aman a Manglai a at, ken Kawlai a bata pian kik dan a maw. Ina tua pana gamdang a hong pai hih Football Confederation pai hong pai ten hong mu ina kei pen, ei pen bel lungsim siangtho taka kisatsan ina maw. Ina relationship hih to suak thei ina na khat peuhpeuh ka dot nop cianga hih ei lamten bang ci ding a, a zing, Kawlgam sunga he, Kawlgam sunga ten ci pah lel ding, he, he. A zing ciang, thai ciang, a thai khat ciang cina amau bel lungsim siat a ngaihsut ding hi leng bel hong deihsak kei ci e cia. Tua le ken tua ka siapa maw, ka mentor ci ding a, tua dan hong pai ina ama kiangah WhatsApp tua hi zongin, phone call a hi zongin maw, dong thei. Tu dong ciang mah aman zong bang ci ding a, amah pen FIFA level ah World Cup a zong match commissioner a sem ngei khat hi na. Amah pen hih football science, football sport tua lamah educate khat hi maw. Malaysia te hi na, tua Pasian thu um mi khat mah zong hi na. Tu dong ciang mah question ka deih, ka neih khempeuh ama kiangah dong thei. Tua khit ciangah aman link hong pia thei maw. Hih tengah na en in. Hih aman bel hih dan a, hih, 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 hih hong ci lo na, hih na en phot in ci na, kei le kei hong study sak masa, na tel lohte hong dong in ci ciangah kei i personal development ding tawh hong deih ai ciangah tua dan tawh hi na, tu dong ciang maw, ama i hong cih teng tawh, kei i leila teng tawh, tua pana a ut suak suak mai kai ve. Ina hih match commissioner ci pen zong hih Asia pan phi thei leng maw. maw, laihuan nei in ah, tua a laihuanna phi thei leng zong hih AFC te in zong hong hire ding a kingah thei, professional line a pai thei. In ah amau pen out of the country, out of the country, he, Kawlgam bek hi lo. FIFA i sepna, he, FIFA sepna te hi zong AFC maw, hih AFC, Asia Football Confederation zong sungah om gam 47 sungah zong pai thei. In ah tua pan a active hong sa hong deih leh hih FIFA ten gam tuamtuam, leitung mun tuamtuam ah zong hong zang thei. Tua dan a professional line ah a pai thei dan hi ing. Nakpi in lungdam ei leh siamah. Tuni thu manpha tampi tak nong hopsawn maw. Nakpi tak lungdam cih Zomi Innkuan min tawh hong gen pha nuam ing ei. Lungdam ei leh. Kimu kik ni ei. Aw leh.